de toutes les belles choses qui nous manquent en hiver, qu'aimez-vous mieux? Moi les roses, moi l'aspect d'un beau prévert, moi la moisson blondissante, chevelure des sillons, moi le rossignol qui chante, et moi les beaux papillons. Le papillon, fleur sans tige qui voltige, que l'on cueille en un réseau, dans la nature infinie, harmonie entre la plante et l'oiseau. Quand revient l'été superbe, je m'en vais au bois tout seul, je m'étends dans la grande herbe, perdu dans ce vert linceul. Sur ma tête renversée, là chacun d'eux à son tour passe comme une pensée de poésie ou d'amour. Voici le papillon faune, noir et jaune. Voici le mars azuré, agitant des étincelles sur ses ailes d'un velours riche et moiré. Voici le vulcain rapide qui vole comme un oiseau. Son aile noire et splendide porte un grand ruban ponceau. Dieu, le souffrait, dans l'espace comme un éclair à reluit. Mais le joyeux nacré passe et je ne vois plus que lui. Comme un éventail de soie, il déploie son manteau semé d'argent et sa robe bigarrée est dorée d'un or verdâtre et changeant. Voici le macaon zèbre, de fauve et de noir rayé, le deuil en habit funèbre et le miroir bleu strié. Voici l'argus, feuille morte, le moriot, le grand bleu et le pan du jour qui porte sur chaque aile un œil de feu. Mais le soir brunit nos plaines, les phalènes prennent leur essor bruyant, et les sphinx aux couleurs sombres dans les ombres voltigent en tournoyant. C'est le grand paon à l'œil rose, dessiné sur un fond gris, qui ne vole qu'à nuit close comme les chauves-souris. Le bombis du troène, rayé de jaune et de vert, et le papillon du chêne qui ne meurt pas en hiver. Voici le sphinx à la tête de squelette, peinte en blanc sur un fond noir, que le villageois redoute sur sa route de voir voltiger le soir. Je hais aussi les phalènes, sombres hôtes de la nuit, qui voltigent dans nos plaines de 7 heures à minuit. Mais vous, papillon que j'aime, léger papillon de jour, tout en vous est un emblème de poésie et d'amour.